Narasak man ta buksiten. Ah, bebe. Na. Di kayon. Ano ba yung gawin, ah? Tito, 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 Ron. Tagtagaray ka. Ano, tininda si Kuana? Hey! Uy! Mang Kevin! Sige na. Na. Iwas ka si dami na, ikaw na. Ay, inom raya. Kung magkakasigitan. Ah, picnic. Na? Picnic. Ano to, just today? Ha? Ay, yo. Ah, nailasan. Ning, pasensya kayo na. Ay. Ano, tan just today? Na, Aron. Awan, Mang Kevin, tara pala na. Isubli ko na nga rin dito yung nala ko, ano, dadtoy. Ala, ano sa nagpapakan man nila, tagpainom mo, di ka naman. Mga alakala, tattawa, Mang Kevin. Ado, ya? Ado, ado, ado. Sino na nakababa yung sawit, ha? Tumpakan ni. Ay, kayo, awit, Mang Kevin. Okay lang, okay lang. Goal! Kinala, mabibisinan na kun. Kung nagdanjas to ni kami dito, eh. Alis ta ako na. Pasensya kayo na, kadto ko. Na, kumanong. Mama ko na. Oy, mama ko. Oo, oo, kutsara yun. Oy, mama ka. Ay, ko. Kutsara, Mang Kevin. Na, na. Kutsara. Aw, ano, ni kumako? Na, sige na. Sige na, sige na. Wala kong alik mo, tak datoy, ah. Ginagawa! Naman! Nasingsingpot kayo ng just to ni kung saan nagpakan, ngamin. So nga, kita nyo dyan yung nagkakapuan, tayo, sinirsiro ko, ta, ko, ah. Sinirsiro ko. Ni, nagkantayo. Yung pukuno. May lasa man ta buksiten. Ah, bebe. Ano ba yung gawin, ah? Ah, sa punto, ninala ko na. Na. Awan mo ni Justin, eh. Agawid na ko na. Ang nangamangan dito yan. Ta, agur-uran baket ko. Masapul lang mga ko, ah. Pagbingayan mi na to. Mabantay na. Atoy, ala, atoy. Ato na ni. Okay, ito yung mami na. Di ba? Kita dito kayo baket ko na. Kakabang mi tas tuloy. Pasensya kayo, sa pinagpakan kayo sa mga mayat. May kuskus kong daro pa ko na. Nagadayo pa, nagkapo, eh. Kinartaray ko, may asurong. Na. Kita ko, awang putut-putut no makan. Ha? Masapul ko na ito. Inako na. Kaya mo na. Kaya mo na, kaya. Ay, alam mo ito, mga aldawan. Kita mo. Ne.